Mission to the Moon Podcast brought to you by Shutterstock ปฏิวัติวิธีการสร้างสรรค์แคมเปญขับเคลื่อนด้วยพลัง AI แม่นยำครบครันเปลี่ยนไอเดียเป็นความสำเร็จได้วันนี้ที่ Number 24 ตัวแทน Shutterstock ในประเทศไทยแต่เพียงผู้เดียวสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission to the Moon Interview นะครับคุณอยู่กับรวิทย์ หานุสาหะนะครับในช่วงเวลาที่ผ่านมา 2-3 ปีเนี่ยผมคิดว่าไม่มีเรื่องอะไรที่ใหญ่ไปกว่าเรื่องของการระบาดของโควิด -19 แล้วนะครับเพราะว่าจะว่าไปแล้วเนี่ยน่าจะเป็นการระบาดที่ใหญ่ที่สุดในรอบ100 ปีก็ว่าได้นะฮะย้อนหลังกลับไป100 ปีนี้เนี่ยคือเอาว่าสำหรับคนที่ยังมีชีวิตอยู่ในยุคนี้เนี่ยไม่มีเหตุการณ์ไหนที่ยิ่งใหญ่กว่าโควิด -19 อีกแล้วนะครับเราได้เห็นวงการแพทย์นะครับวงการยาวงการทุกวงการเลยเนี่ยนะครับร่วมกันคิดค้นพัฒนาทุกเรื่องเลยแต่ที่สำคัญคือวัคซีนเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าวัคซีนเท่านั้นคือทางออกนะครับประสิทธิภาพในการพัฒนาวัคซีนครั้งนี้เนี่ยนะฮะเร็วมากๆหลายท่านอาจจะรู้ว่าปกติเนี่ยวัคซีนเนี่ยต้องทำกันโอ้โห5 ปี 10 ปีอย่างน้อยเนี่ยนะฮะแต่ว่าครั้งนี้นี่เร็วมากๆเลยนะครับแล้วก็ความสำเร็จในครั้งนี้เนี่ยผมเชื่อว่าจะต้องพูดถึงจะได้รับการพูดถึงและต้องถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์เลยนะเพราะว่าเป็นการที่ทำให้เราเนี่ยกลับมามีชีวิตแบบวันนี้ที่ผมใส่ถอดหน้ากากพูดแบบนี้ได้เนี่ยนะฮะก็เป็นเพราะว่าเรามีวัคซีนมาเร็วนี่เองนะครับในช่วงเวลาที่กำลังวุ่นวายกับโควิด -19 ทั้งหมดเนี่ยนะครับหนึ่งชื่อที่ผมเชื่อว่าคนไทยทั้งประเทศได้ยินและรู้จักกันเป็นอย่างดีก็คือ AztraZeneca นะครับทุกคนได้ยินชื่อนี้ทุกวันนะทุกวันเลยต้องบอกว่าออกข่าวทุกวันเลยนะฮะแต่ว่า AztraZeneca เองเนี่ยเขาไม่ได้ทำแค่วัคซีนโควิด -19 นะฮะเพราะว่า AztraZeneca เองเป็นบริษัทที่เกี่ยวข้องกับยาขนาดใหญ่มากๆนะครับเรารู้ไหมครับว่าจริงๆแล้ว AztraZeneca เนี่ยเขาอยู่ในไทยมา40 ปีแล้วนะเขาก็ทำอะไรมาเยอะแยะมากมายเลยแหละครับเราเองก็คุ้นเคยกับยาหลายอย่างของเขาเหมือนกันเขามีการคิดค้นยารักษาโรคหลายโรคมากเลยนะครับเราก็อยู่เบื้องหลังโครงการต่างๆนะครับที่ร่วมสร้างความสำเร็จร่วมสร้างการขับเคลื่อนระบบสาธารณสุขในประเทศไทยอย่างมากเลยนะครับทั้งของภาครัฐแล้วก็ของภาคเอกชนด้วยนะฮะใน MM Interview เอพิโซดนี้เนี่ยเราจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับ AztraZeneca ให้ลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นมากกว่าแค่วัคซีนโควิด -19 นะครับแล้วก็จะตอบคำถามหลายๆอย่างที่คนสงสัยว่าจริงๆแล้วเนี่ย AztraZeneca ทำอะไรบ้างนะครับผมได้รับเกียรติอย่างสูงเลยนะครับจากคุณเจมส์ทีกนะครับท่านเป็นประธานบริษัท AztraZeneca ประเทศไทยจำกัดนะครับท่านจะมาตอบคำถามหลายเรื่องเลยที่หลายคนอยากรู้นะครับ Please give a warm welcome to Mr. James Teague Mr. James Teague สวัสดีครับสวัสดีครับคุณ สวัสดีครับ James Teague Hi It's an honor to have you here today. We have a lot of issues to discuss about AstraZeneca. First of all, I think the whole country of Thailand very familiar with AstraZeneca from COVID-19 vaccine, but I'm sure you've done a lot more than that. Can you tell me a little bit more about AstraZeneca, especially the side that people didn't really know about? Yeah, sure. So firstly, Sawadee krap. Pleasure to meet you, and thank you for the opportunity. You're right. I mean, COVID-19 has really shone a light on AstraZeneca as a biopharmaceutical company and the work that we did to help protect the globe and protect the nation. Actually, we've been in Thailand for over 40 years, and we're a global pharmaceutical company. We have over 80,000 employees. And we work across 4 main areas, which is respiratory, immunology, cardiovascular, renal metabolism, oncology, and vaccine and immune diseases. And most recently, we also got into rare diseases. So 4 key areas with rare diseases now a really important part of our business. So it's been a really good opportunity post-COVID to help educate and bring more awareness about the work that we do in Thailand beyond supporting COVID-19, but the work we do to really help society here and deliver healthcare. เชื่อว่าคนไทยหลายๆคนนะครับคุ้นเคยกับ AstraZeneca เป็นอย่างดีเกี่ยวกับเรื่องวัคซีนโควิด -19 นะครับแต่เราอาจจะไม่ได้รู้จัก AstraZeneca ในมุมอื่นสักเท่าไหร่นะครับ
คุณเจมส์ทีกเองเนี่ยก็บอกกับเราว่าที่จริงโควิด -19 ก็ทำให้คนรู้จักบริษัทมากขึ้นจริงๆนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ย AztraZeneca เป็นบริษัทระดับโลกนะครับมีพนักงานกว่า 80,000 คนทั่วโลกแล้วก็อยู่ในประเทศไทยมาแล้ว40 ปีนะครับอันนี้ก็เป็นอีกอย่างนึงที่หลายคนอาจจะเซอร์ไพรส์นะฮะโดย AztraZeneca เขาโฟกัสอยู่4เรื่องด้วยกันนะครับเรื่องแรกก็คือ CVRM หรือว่า Cardiovascular Renal and Metabolism นะฮะนี่เป็นโรคเกี่ยวกับหัวใจหลอดเลือดไตแล้วก็การเผาผลาญนะครับอันที่2คือ respiratory and immunology นะฮะระบบทางเดินหายใจและระบบภูมิคุ้มกันนะครับอันที่3คือ vaccine and immune therapies นะครับวัคซีนแล้วก็ภูมิคุ้มกันบำบัดนะครับแล้วอันที่4คือ rare disease โรคหายากทั้งหลายนะฮะโดยหลังจากการระบาดของโควิด -19 เนี่ยนะครับคนก็คุ้นชื่อ AztraZeneca มากขึ้นเยอะเลยนะฮะคุณเจมส์ทีกเองก็มองว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับที่จะสร้างการตระหนักรู้ให้คุณรู้ว่าจริงๆแล้ว AztraZeneca เนี่ยมีอะไรบ้างนอกเหนือจากเรื่องของวัคซีนนะครับSo 40 years in Thailand, that might be a surprise to someone because that is a very long time. So who are you usually working here with in Thailand? Hospitals or pharmacies or? Yeah, so we have our full value chain, as we say in Thailand. And what I mean by that is we have clinical trials that we're delivering here in Thailand. Actually, we're one of the leading companies in terms of the number of studies that we're running. We have over 43 clinical studies. And AstraZeneca sees Thailand as a center of excellence for clinical trial delivery. We have our core commercial business here, and as a company, what we do is we work and partner with hospitals of different sizes across all of Thailand, working in the major therapy areas which I talked about to help deliver healthcare, support the healthcare system in terms of providing innovative medicines to patients and to hospitals, and also looking at ways we can partner with hospitals, with government, with provincial governments as well to help deliver healthcare. We have our medical part of our business, and that's a really important part in terms of the skilled staff that we have, partnering in terms of medical education, providing disease awareness, and supporting patients post-prescription as well. เดี๋ยวผมสรุปให้ฟังแบบนี้นะครับ AztraZeneca เนี่ยมีการร่วมงานกับหลายๆหน่วยงานในไทยนะครับเพราะประเทศไทยเองก็เป็นศูนย์กลางของ clinical trial โดยปัจจุบันนี้มีเคสการวิจัย active อยู่ถึง43เคสด้วยกันนะครับหน่วยงานที่ทำงานด้วยก็ได้แก่รัฐบาลนะครับโรงพยาบาลทั้งขนาดเล็กและขนาดใหญ่ทั่วประเทศซึ่งนอกจากทำงานวิจัยแล้วเนี่ยการเอื้ออำนวยเรื่องของยาและวัคซีนนะครับยังเป็นการถ่ายทอดความรู้ทางการแพทย์และข้อมูลเกี่ยวกับโรคต่างๆด้วยนะครับ Oh, that's a lot of information to take on. Let me ask just in a specific area. I think a lot of people really want to know how one kind of medicine is developed. What is the process of developing one formula of medicine? Is it? I mean, it's an incredibly complex and time-consuming. Right. But within our global organization, we have two parts to the organization. One is the research and development part, and the second is the commercial organization. So one part is trying to discover medicines, and it's really about looking at disease areas and looking for the biggest area of unmet need. And then once you find the area of unmet need, you look at what we call drug discovery. So it's trying to discover a molecule, and we have extremely skilled scientists that look to discover the molecules, look at that science and try and bring that into the lab. Once they bring it into the lab, they obviously do the necessary testing to look at the medicine, look how it interacts very basically with the human body and the human system. And if they see that it is operating and working like it should, they then will put that into what we call the clinical trial system. So, and there's 3 stages of clinical studies: phase 1, phase 2, and phase 3. And phase 3 is the most important because that's looking at the efficacy and safety of the product in humans and really seeing, does it do what we expect it to do prior to bringing it to market? Once we then get the data that we need, so we prove its efficacy and safety, and we put it through the rigorous regulatory requirements, we then bring it into the commercial organization and work with all of the different countries around the world. But if you look at the time frame
from drug discovery all the way through to when the innovative medicine actually gets to a patient. You could be looking at a time frame of around 10 to 15 years. คำถามเมื่อกี้คือว่าการผลิตยาสักตัวเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากหรือเปล่านะครับต้องตอบว่าเป็นเรื่องที่ยากมากๆนะครับแล้วก็ใช้เวลานานมากด้วยโดยจะแบ่งเป็น2พาร์ทนะฮะพาร์ทแรกเนี่ยคือพาร์ทของ R&D หรือว่า Research and Development นะฮะอันนี้จะเกิดขึ้นในห้อง lab นะครับตั้งแต่การทดลองคิดค้นนะครับไปจนสังเกตว่ายาทำงานอย่างไรส่งผลอย่างไรกับร่างกายนะครับและถ้าพบว่ายาทำงานใช้ได้นะฮะก็จะมีนำไปสู่ medical trial system นะฮะซึ่งมี3เฟสด้วยกันในเฟสที่3นั้นสำคัญที่สุดเพราะว่าจะโฟกัสไปที่เรื่องของประสิทธิภาพและความปลอดภัยก่อนนำเข้าตลาดนะครับอีกพาร์ทนึงก็คือพาร์ทของ commercial อันนี้ก็คือการทำให้ยาเป็นที่รู้จักนะครับแล้วก็เป็นสินค้านั่นเองนะพาร์ทนี้นะฮะซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับอาจจะใช้เวลาได้ถึง10 ถึง 15 ปีเลยทีเดียวนะครับใช้เวลานานมากๆเลยนะครับI know that the development time for one particular medicine is quite long, but for the vaccine, the COVID-19 vaccine, how come it's kind of very short? I think it's only take months, right? Not even years, right? I mean, typically you see anywhere from 8 to 10 years to develop a medicine and bring it to market. But we're really proud of the work that we did throughout COVID-19. I mean, it started with a landmark partnership with Oxford. And what's really important to know is that Oxford had the vaccine within their clinical trial system. So many years of work had happened before COVID-19 in terms of pandemic preparedness. So not just for COVID-19, but for other diseases. There's research institutes that are there that are looking to develop medicine. So Oxford had done a huge amount of work already with the vaccine itself, with the spike protein, looking at how it works. So when we did our landmark partnership with Oxford, what we did is really speed up the clinical trial delivery of the vaccine. So looking at how it works, looking at the efficacy and safety of the product. And that's where, because of the partnerships that we set up, and it wouldn't be possible to do it alone. So we had to build effective partnerships with governments, with regulatory authorities, with research institutes as well. And we all committed to deliver that in a record time frame. And if you look at what we managed to deliver as an organization, over 3 billion doses delivered, over 75% of those went to low, middle-income countries, and it's estimated that we saved over 6 million lives. ประเด็นเรื่องว่าทำไมโควิด -19 วัคซีนถึงถูกทำออกมาเร็วขนาดนี้ผมคิดว่าหลายท่านสนใจนะนี่ก็เป็นคำถามในหัวข้อนี้นะครับจริงๆเนี่ยต้องบอกว่ามันมีการศึกษาเกี่ยวกับวัคซีนพวก mRNA หรือว่าพวก spike protein เนี่ยมาก่อนหน้านี้อยู่แล้วนะฮะว่ามันทำงานยังไงรับมือยังไงเนี่ยนะครับโดยทางมหาวิทยาลัยออกซฟอร์ดนะฮะซึ่งเป็นพาร์ทเนอร์ของ AztraZeneca เนี่ยเขาก็ศึกษาเรื่องนี้มานานแล้วนะครับก่อนที่จะมีโรคระบาดด้วยซ้ำนะครับทาง AztraZeneca เองก็ต้องบอกว่าต้องขอบคุณในส่วนนี้ด้วยนะฮะที่ช่วยให้การพัฒนาวัคซีนถึงเร็วนะครับรวมถึงการขอบคุณการร่วมมือกับรัฐบาลและหน่วยงานต่างๆที่ทำให้การพัฒนาและการทดลองเป็นไปอย่างรวดเร็วแล้วก็ได้ยาที่มีประสิทธิภาพและปลอดภัยในระยะเวลาที่ต้องบอกว่าสั้นมากๆนะครับเทียบกับการพัฒนายาปกตินะครับAztraZeneca จึงรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่สามารถผลิตวัคซีนได้มากกว่า 3,000 ล้านโดสแล้วนะครับโดย 75% ของจำนวนที่ถูกผลิตเนี่ยนะฮะส่งไปยังประเทศที่มีรายได้น้อยจนถึงรายได้ปานกลางนะครับโดยรวมๆแล้วเนี่ยวัคซีนตัวนี้ช่วยชีวิตคนไปได้กว่า 6 ล้านชีวิตเลยทีเดียว Yeah, I do agree that it's helped a lot of things. I mean, it's almost like a miracle, right? The whole vaccine thing for the COVID-19. Would you say that this is one of the most challenging projects for AstraZeneca? I mean, it's definitely challenging in the sense of no one had experienced COVID-19 before. So we've faced pandemics, but in terms of this is the biggest healthcare crisis that we've faced within our generation. So the scale and the speed of transmission is something that everybody had challenged to deal with. Also, the number of different partnerships that we had to set up, we've never seen that scale of manufacturing before. Normally it takes years as a company to build up to that kind of scale, but the global demand for vaccines was huge. So if you look at the way that we worked, firstly, we committed to no profit and no loss during that time. And really our mission was equitable access for everybody across the globe. And we had to partner with over 25 different organizations, manufacturing organizations across all the different countries to make sure that we could build that scale in such a short space of time.
ผมถามคุณเจมส์ทีนะครับว่าความท้าทายในเคสเนี้ยของโควิด -19 เนี่ยนะฮะท้าทายขนาดไหนนะครับคุณเจมส์ทีก็บอกว่าท้าทายมากๆเพราะว่าไม่เคยมีเคสแบบนี้มาก่อนนะฮะต้องบอกว่าเป็นวิกฤตที่ใหญ่ที่สุดในเจเนอเรชันของเราเลยก็ว่าได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในขั้นตอนการค้นคว้าพัฒนาทดลองต่างๆเหล่านี้เนี่ยเป็นไปแบบที่อาจจะไม่เรียกว่าไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าไม่ใช่แค่นั้นนะฮะอย่าลืมว่าการผลิตวัคซีนจำนวนมากเนี่ยนะครับมันเกี่ยวกับเรื่องของโลจิสติกอะไรต่างๆนานามากมายเนี่ยอันนี้ก็ไม่เคยมีมาก่อนเหมือนกันนะฮะถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยคงใช้เวลาหลายปีทีเดียวนะครับซึ่งครั้งนี้ก็ต้องถือว่าเป็นการร่วมมือร่วมใจกันทำให้ความเร็วเนี่ยดีมากนะฮะแล้วก็จำนวนด้วยนะครับเป้าหมายของ AztraZeneca เองก็คือทำให้วัคซีนเข้าถึงได้สำหรับทุกคนนะครับเลยต้องทำงานร่วมกับองค์กรการผลิตถึง25องค์กรด้วยกันนะฮะจึงจะสามารถผลิตปริมาณจำนวนมากแบบที่เราเห็นได้เนี่ยได้ทันเวลานะครับเพราะฉะนั้นขั้นตอนจริงๆเนี่ยไม่ใช่แค่พัฒนาอย่างเดียวแต่ว่าขั้นตอนของการผลิตเองก็มีความซับซ้อนมากเช่นเดียวกันนะครับ I have heard that AstraZeneca not only be a very big major player in this industries and you do a lot of great things for the world, but you also have a great organization as an employer as well. I heard that you just got a top employer award, right? Can you tell me a little bit about taking care of your team, your employee here at AstraZeneca? Yeah, definitely. I mean, we're very proud of the work that we do both internally and externally as an organisation. And actually, over the last 2 years, we've consecutively been voted a top employer within the Asia area region and also here in Thailand. When we went through the pandemic, our number one priority was the safety of our employees. And in terms of making sure that they were effectively looked after. And obviously we have a number of employees that are going to hospitals every day. So the first thing really was that we had to make sure that everybody was safe, everybody was protected. We were working from home effectively as an organisation, and that not only our employees but also their families were also protected, and that's incredibly important in Thailand because of the multi-generational living, to make sure that the whole family is protected. We're also heavily focused on the values of our company, and one of our core values is to do the right thing, both how we act externally but how we act internally within our employees. And we've had a huge focus on inclusion and diversity as an organisation. And some of the new policies that we implemented this year is we worked with the Swedish Embassy here in Thailand, and for the first time we implemented paternity leave for males within the organisation. So 30 days of paternity. So they're making sure that the whole family gets the best start when a new child is born into a family here in Thailand. And really pleased to see that over, I think 2 or 3 employees have already taken that since we implemented it. And I think gender equality across all of the organisation is massively important. ประเด็นนี้ก็น่าสนใจนะครับทาง AztraZeneca ในภูมิภาคเอเชียเนี่ยนะครับได้รับการโหวตให้เป็นองค์กรที่น่าทำงานด้วยอันดับต้นๆถึง2ปีซ้อนด้วยกันนะครับทั้งหมดนี้เป็นเพราะความเอาใจใส่พนักงานที่ทาง AztraZeneca ยกให้เป็นเรื่องสำคัญนะครับอย่างเช่นในช่วงที่โควิด -19 ระบาดใหม่ๆนะฮะช่วงนั้นทุกคนก็ค่อนข้างจะตื่นตระหนกกันพอสมควรเนี่ยนะครับความปลอดภัยของพนักงานถูกจัดให้เป็นอันดับแรกนะฮะความสำคัญอันดับแรกนะครับแล้วก็ไม่ใช่แค่ความปลอดภัยของพนักงานอย่างเดียวยังรวมถึงความปลอดภัยของครอบครัวของพนักงานอีกด้วยนะครับ AztraZeneca แม้เป็นองค์กรระดับโลกแต่ก็ยังเอาใจใส่และเข้าใจอย่างดีว่าชาวไทยจำนวนไม่น้อยเนี่ยอยู่ในบ้านในเจเนอเรชันเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ยความปลอดภัยของคนคนหนึ่งในบ้านจึงเกี่ยวข้องกับคนอื่นนะฮะที่เป็นพ่อแม่พี่น้องต่างๆนานาด้วยเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้จึงเป็นเรื่องสำคัญมากในช่วงนั้นเนี่ย AztraZeneca เองก็มีมาตรการหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็น work from home นะครับฉีดวัคซีนฟรีให้แก่พนักงานและคนในครอบครัวนะครับแล้วก็ร่วมมือกับโรงพยาบาลเอกชนนะครับให้พนักงานสามารถเข้าถึงบริการสาธารณสุขได้ง่ายขึ้นนะฮะหนึ่งในหัวใจที่ AztraZeneca ยึดมั่นก็คือคำว่า do the right thing นะครับหรือว่าทำในสิ่งที่ถูกต้องนั่นเองทั้งภายนอกองค์กรและภายในองค์กรอย่างเช่นการดูแลพนักงานนะครับมีการสนับสนุนการเรียนรู้นะครับเพราะว่า AztraZeneca เชื่อในเรื่องของ lifelong learning นะครับมีการสนับสนุน inclusion และ diversity หรือการให้ทุกคนมีส่วนร่วมและเปิดรับในความหลากหลายนะฮะแล้วก็มีความพยายามอย่างยิ่งนะครับที่จะรับฟังปัญหาของพนักงานแล้วก็อยากจะสื่อสารกันอย่างมีประสิทธิภาพนะครับแล้วก็มีสวัสดิการใหม่ๆที่น่าสนใจเช่นปีที่ผ่านมานะครับมีการเพิ่มpaternity leave นะครับนั่นก็คือว่าเวลาคุณพ่อเนี่ยนะฮะภรรยาคลอดลูกเนี่ยนะครับสามารถไปดูแลภรรยาและลูกได้นะครับ30 วันนะครับ
ความใส่ใจเหล่านี้ทำให้ AztraZeneca เป็นองค์กรอันดับต้นๆที่คนอยากทำงานด้วยนะครับ That is very awesome because even for that, for first couple months, they rarely get to sleep when they have kids, right? And it was something for me. My daughter was born in the peak of the pandemic, and one of the areas of that is because we were working from home. You got to spend so much time with your family at such a critical time. So having experienced that personally because of COVID-19, I was very passionate about bringing that to Thailand as well and implementing that. And like you said, the whole family gets the best start. Right. Awesome. So you, everything I heard that it's really make you a top employer. I do totally agree with that. Another question that I think a lot of people really want to know. You said about oncologies and other field of medicine. In these past couple of years, technology has been playing a big role in every industry. I think including healthcare as well. What do you see along the road 5-10 years from now that the new technology that we never have before in the past will change the way of we using medicine, especially oncology or other stuff? More specific types of drugs or personalized medicines? Yeah. So I think, if we look at it both from an internal AstraZeneca perspective and then external in terms of how healthcare is delivered, we will definitely see and are seeing so much progression from a technology perspective in terms of the value chain of the company. So how we operate, how we develop medicines, the efficiencies that are coming in because of digital technology, all the way through to how we manufacture and distribute medicines is all changing. A really big factor to all of this and what underpins it is really sustainability. Because as an organization, we have a very bold ambition that by 2025 we'll be carbon neutral and by 2030 carbon negative across all of the value chain. Technology is really underpinning how we do that, from smart factories to how we build and implement energy across our value chain. Technology is transforming kind of patient care in the sense of one, how patients access healthcare. It's becoming much more accessible. And one part of that is accessible healthcare closer to home, and also the technology that we see in terms of diagnostics is hugely progressing. We have a fantastic partnership here in Thailand and globally trying to drive early detection of lung cancer. And we're basically using a simple X-ray, which takes 3 minutes. And we're combining that with a company technology called Cure AI, which is artificial intelligence, which is a validated algorithm that looks at the lungs and can detect very early nodules in the lungs. And what this isn't is not diagnosis. It's early detection that something could not be right in your body, and you have to go and seek a professional, work with doctors, work with a hospital. So you can see that technology is transforming access to healthcare. It's transforming how care is delivered. And the last point, like you said, precision medicine. So especially in oncology field, we're getting much more targeted in terms of specific ways that we can combat certain diseases and oncology. And the medicines are becoming much more specific. And what I mean by that is that certain biomarkers that you can test for, you can tell if that product is going to work or not in that person. So you test for a particular biomarker. If they have that biomarker, you know that medicine is going to have an efficacy within that patient. So you can be much more targeted and much more specific. And we see our pipeline across all of our disease areas getting much more specific and targeted as well, whether that's respiratory, cardiovascular or oncology. ในคำถามนี้นะฮะผมถามถึงการมาถึงของเทคโนโลยีในอีก 5-10 ปีข้างหน้าว่าจะเปลี่ยนแปลงวงการอย่างไรบ้างนะครับให้เราเห็นอยู่แล้วนะว่าเทคโนโลยีเนี่ยเข้ามาพัฒนาหลายๆด้านนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำงานการพัฒนายาหรือว่าไปจนถึงการผลิตและการขนส่งด้วยหนึ่งในปัจจัยสำคัญที่ AztraZeneca หวังว่าเทคโนโลยีจะเข้ามาช่วยได้คือเรื่องของความยั่งยืนนะฮะซึ่งเป็นประเด็นที่แน่นอนว่าได้รับการพูดถึงเยอะมากทาง AztraZeneca เองเนี่ยก็
มีความมุ่งมั่นเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าจะเป็นองค์กรที่เป็นคาร์บอนนิวทรัลในปี 2025 นะครับอีกไม่กี่ปีเองแล้วก็เป็นคาร์บอนเนกาทีฟเลยนะครับในปี 2030 นะฮะแน่นอนว่าพอมีเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาวิถีชีวิตและการทำงานเปลี่ยนไปนะครับตั้งแต่เรื่องเล็กๆอย่างการเดินทางมาทำงานอย่างไรไปจนถึงเรื่องใหญ่ๆอย่างการผลิตยานะครับเป้าหมายของ AztraZeneca คือการเห็นทุกๆด้านพัฒนาขึ้นแล้วก็มีความยั่งยืนมากขึ้นนะครับจึงคิดว่าเทคโนโลยีเนี่ยจะมาช่วยในส่วนนี้ได้นะครับปัจจุบันนี้เราก็เห็นอยู่นะฮะว่าคนสามารถเข้าถึงการสาธารณสุขได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมนะครับโดยเฉพาะหลังจากโควิดนะฮะเช่นเทเลเมดิซินนะครับการวิดีโอคอลคุยกับคุณหมออะไรแบบนี้เนี่ยนะฮะหรือว่าการนำเทคโนโลยีใหม่ๆมาช่วยในการตรวจจับโรคเป็นต้นนะครับทาง AztraZeneca เองก็มีโปรเจกต์ที่ร่วมมือกับหลายๆหน่วยงานทั้งในและต่างประเทศในการตรวจจับมะเร็งปอดโดยใช้ AI เข้ามาวิเคราะห์นะฮะโดยปกติแล้วเนี่ยการตรวจพบมะเร็งมักจะพบในช่วงที่ค่อนข้างสายไปแล้วนะฮะก็คือระยะสุดท้ายระยะที่4อะไรแบบนี้แต่ว่าการนำผลเอ็กซเรย์มาทำงานร่วมกับ AI ในการวิเคราะห์เนี่ยก็มีโอกาสที่จะค้นพบมะเร็งตั้งแต่เนิ่นๆในสเตจที่ยังต้องบอกว่าเป็นเริ่มต้นนะครับซึ่งแน่นอนว่าการค้นพบมะเร็งในสเตจที่เริ่มต้นเร็วกว่าเนี่ยก็มีโอกาสที่จะรักษาได้หายมากกว่านั่นเองนะครับ I've heard about the Making Health Happen campaign. Sounds very interesting. Can you elaborate a little bit more about that? Yeah, absolutely. I mean, as a company, we have a very strong belief in what science can do, and that really underpins what we do as an organization. We research, we discover innovative medicines that we want to get to patients. But the reality is that it's more than a medicine that treats a disease. It's the healthcare system, it's the physicians, it's multiple partners along that patient journey. And really making health happen is making people understand that it's more than just a medicine. Making people understand that as a company, AstraZeneca does more than just discover innovative medicines. And really it's about, one, increasing disease understanding, disease awareness for patients, for the healthcare community. Number two, it's about partnering with private and public partners. And we're very passionate here in Thailand about those types of partnerships because we can't deliver healthcare alone. And as I said, it's more than just a medicine. So we have to build partnerships that can deliver care for patients. And we talk about it in three ways. The impact we have on people, the society, and the planet. And within those three areas, there's multiple different projects that we have that try and deliver and make health happen in Thailand. And there's the landmark one that we're really proud of at the moment is our Lung Ambition Alliance. Because we have to work with governments, we have to work with both public and private healthcare systems, and we have an ambition next year to try and screen over 1 million people here in Thailand. And as I said, we can't do it as a company alone. We have to work in partnership. And if we can do that in 2023, that really underpins the saying, making health happen, because those partnerships are going to deliver better healthcare for patients, early diagnosis, better disease understanding, and hopefully in the future, better access to medicine. ประเด็นเรื่องของแคมเปญ Making Health Happen นะครับซึ่งเป็นแคมเปญของ AztraZeneca ที่ใช้ความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์มาดูแลสุขภาพของคนไทยอย่างยั่งยืนนะครับโดยการนำองค์ความรู้มาเผยแพร่ให้เกิดการตระหนักรู้เกี่ยวกับการป้องกันโรคนะครับโดยเฉพาะกลุ่มโรคติดต่อไม่เรื้อรังที่เรียกว่า NCD นะฮะ NCD เนี่ยเป็นโรคที่ฆ่าชีวิตคนไทยเยอะมากนะครับเช่นโรคทางระบบหัวใจและหลอดเลือดนะครับโรคมะเร็งนะครับโรคระบบทางเดินหายใจและโรคเบาหวานเป็นต้นนะครับอันนี้เนี่ยก็สร้างความตระหนักรู้ตั้งแต่ก่อนเลยนะฮะก่อนที่จะเป็นป้องกันทำยังไงถึงลดโอกาสการเป็นตลอดจนขยายระบบสาธารณสุขให้สามารถดูแลสุขภาพคนไทยทุกคนในสังคมได้อย่างทั่วถึงนะครับเพื่อนำมาซึ่งสุขภาพและคุณภาพชีวิตที่ดีมากยิ่งขึ้นโดยแคมเปญนี้เนี่ยเขามุ่งไปที่การพัฒนาการดูแลสุขภาพของประชาชนนะครับทั้งประชาชนด้วยชุมชนด้วยแล้วก็โลกด้วยนะครับถ้าแปลเป็นภาษาอังกฤษก็จะเป็น people society แล้วก็ planet ซึ่งเป็นปัจจัยที่จะทำให้ทุกคนมีคุณภาพชีวิตที่ดีและเกิดเป็นความยั่งยืนในระยะยาวนะครับทั้งการดำเนินธุรกิจแล้วก็การมอบสิ่งดีๆคืนให้กับประชาชนแล้วก็โลกใบนี้อย่างแท้จริงด้วยนะครับ AztraZeneca เนี่ยนะครับแน่นอนนะฮะบริษัท AztraZeneca มีวิทยาศาสตร์เป็นรากฐานสำคัญขององค์กรนะครับซึ่งเขาก็มองว่าการคิดค้นและพัฒนายาก็สำคัญแต่ในความเป็นจริงนั้นเนี่ยสังคมที่มีสุขภาพดี
มันมากกว่าการพัฒนาแค่ยาเพราะว่ามันเกี่ยวกับระบบสาธารณสุขบุคลากรทางการแพทย์นะครับแล้วก็พาร์ทเนอร์อื่นๆตลอดจนตัวผู้ป่วยเองด้วยตัวประชาชนเองด้วยนะครับว่าประพฤติปฏิบัติตัวอย่างไรนะครับและ AztraZeneca ก็ไม่สามารถทำเรื่องนี้ได้คนเดียวต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วนทั้งภาครัฐและภาคเอกชนนะครับคุณเจมส์ทิกเองเนี่ยได้กล่าวถึงหนึ่งในแลนด์มาร์คสำคัญของแคมเปญอย่าง The Lung Ambition Alliance นะครับที่ทำงานกับหลายๆหน่วยงานนะในการสกรีนมะเร็งปอดของคนไทย Sounds very interesting. Are there more plans of campaigns like this in Thailand in the future? Yes, definitely. I mean, at the moment, we have Lung Ambition Alliance in oncology. That's lung cancer. We also have breast cancer initiatives as well, like We Care, where we're trying to build understanding about breast cancer and again driving early diagnosis, early detection in that community. From a CVRM or cardiovascular perspective, we have partnerships in renal disease. Like chronic kidney disease in Thailand is a huge prevalence. And again, making sure that people understand how to avoid kidney disease, how to make the right choices in their diet. But also we're partnering around early detection as well. So testing the urine early to see if we can detect kidney disease at an early stage. And if you can detect it at an early stage, you can make interventions both from a lifestyle perspective, but also from a pharmaceutical perspective that can really delay disease progression. And we also, outside of our core therapy areas, and it's part of our sustainability strategy, is we have a landmark program here which we're very proud of called the Young Health Program. And this is partnering with an organization called Plan International, and they're operating all across the world and here in Thailand. And what we're doing is we're building understanding about non-communicable diseases in the youth of the country here in Thailand. So we partner with the education system, we partner with provinces, with the focus around Bangkok at the moment, to deliver peer education. So the system is that we take groups of potential leaders for the future. We educate them about non-communicable diseases. We educate them about making the right choices, like avoiding things like tobacco, alcohol, etc., and how they can make healthy choices. For example, low salt diet, low sugar diet. And those youth peers go and educate their schools, educate their classes. นอกจากแคมเปญ Making Health Happen ในไทยเอง AztraZeneca ยังมีแคมเปญอื่นๆอีกหรือเปล่านะครับซึ่งก็มีอีกหลายอันเลยนะฮะอย่างเช่น The Lung Ambition Alliance นะครับอันนี้โฟกัสที่เรื่องมะเร็งปอดนะครับโครงการเกี่ยวกับ breast cancer นะครับอันนี้โฟกัสที่มะเร็งเต้านมนะครับโครงการกลุ่มโรค CVRM นะฮะก็มีพาร์ทเนอร์กับหลายๆภาคส่วนในการให้ความรู้นะครับว่าจะหลีกเลี่ยงโรคเหล่านี้ได้ยังไงลดโอกาสการเป็นได้ยังไงนะครับกินยังไงใช้ชีวิตยังไงนะครับรวมถึงทำยังไงจะตรวจพบได้เร็วไม่สายเกินไปนะครับหรือไม่ว่าจะเป็นYoung Health Program นะฮะโปรแกรมที่เน้นในการป้องกันโรคไม่ติดต่อที่พบมากในเยาวชนอายุ 10-24 ปีนะครับโดยสนับสนุนเรื่องการตระหนักรู้เกี่ยวกับโรคเหล่านี้นะครับและการแบ่งปันความรู้แบบ peer to peer education ด้วยนะฮะ I can see that all of these that you just tell us is very important for Thai people, but why is it important to AztraZeneca? Firstly, as a company, and we talked about making health happen. I mean, we want to make sure that people understand that we do more than just produce, research and discover innovative medicines. So I talked about the people, the society and the planet. So being able to have these partnerships, being able to show that we're leading in disease areas. We're not just supplying medicine, we're helping the country detect, diagnose, and increase education for patients. So people really start to understand AstraZeneca is more than just a company that produces medicine. It's a company that is trying to transform how healthcare is delivered globally and in Thailand. คำถามนี้เนี่ยผมสนใจว่าโปรเจกต์เหล่านี้เนี่ยจะมาช่วยชีวิตคนไทยยังไงนะฮะแล้วก็คุณภาพชีวิตคนไทยนั้นสำคัญอย่างไรกับ AztraZeneca นะครับคุณเจมส์ซีก็บอกว่าที่ AztraZeneca เนี่ยพัฒนาโปรเจกต์เหล่านี้ก็เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของคนไทยเป็นเพราะว่า AztraZeneca ใส่ใจผู้คนสังคมและโลกด้วยนะครับซึ่งมากกว่าแค่การค้นคว้าและพัฒนายาเฉยๆนะครับทาง AztraZeneca เองเนี่ยนะครับเขาก็มุ่งมั่นที่จะตรวจจับโรคให้รวดเร็วนะฮะวินิจฉัยโรคอย่างแม่นยำแล้วก็ให้ความรู้กับประชาชนทุกคนซึ่งเป็นเรื่องที่มีประโยชน์ต่อประเทศไทยมากๆนะครับเพราะประเทศไทยเนี่ยเป็นสังคมผู้สูงอายุอย่างสมบูรณ์ซึ่ง
ต้องบอกว่าเป็นงานหนักสำหรับระบบสาธารณสุขนะครับแล้วก็เราจะต้องตั้งคำถามกันแหละว่าเราจะช่วยเหลือส่วนนี้ได้ยังไงทาง AztraZeneca เองเขาก็ตั้งคำถามนะฮะว่าทำยังไงถึงจะช่วยเหลือประเด็นนี้ได้นะครับแล้วก็ทำยังไงถึงจะทำให้ยั่งยืนด้วยนะครับก็เลยเป็นที่มาของแคมเปญต่างๆที่เราเห็นที่ทำมาแล้วจะเกิดขึ้นในอนาคตด้วยครับและสำหรับ AztraZeneca เองก็โฟกัสเรื่องความยั่งยืนที่มี3จุดด้วยกันนะครับอันแรกก็คือ accessibility หรือว่าการเข้าถึงได้ง่ายนะครับอันที่2คือtransparency หรือว่าความโปร่งใสนะครับและที่3ก็คือ environment หรือสิ่งแวดล้อมนั่นเองนี่คือ3หัวใจหลักที่ AztraZeneca มุ่งมั่นจะส่งต่อให้ทั้งโลกแล้วก็ประเทศไทยนะครับ Thank you. This comes to my last question because we are quite squeezed on time. AstraZeneca as an organization, we are now, the world are now in the environment that everything changes so fast. We see the black swan event all the time. I mean, things can happen that we cannot expect it. And there's a change in every area and a lot of tensions in geopoliticals and environmentals and even new diseases. How do you see AstraZeneca as an organization 10, 15 years down the road? Will it change the purpose or will it evolve to another kind of company? I think we fundamentally believe in what we do as an organization, and we fundamentally believe in the power of science. So we will continue to be an innovative biopharmaceutical company that operates in key diseases and core therapy areas. One thing that will change is that we'll develop as an organization. We talked earlier about our value chain as a company. We see the impact that technology is having. We see the impact of our sustainability agenda and how that is making us transform different parts of our business. And also we'll see that technology will change how medicines are discovered and how healthcare is delivered. So we will stick to our core principles as what we do as an organization, and we'll embrace new technology as it comes to make sure that patients have access to innovative, life-changing medicine. They have access to the fundamental healthcare that the population deserves, and that we can make health happen both globally and here in Thailand. ในคำถามสุดท้ายเนี่ยนะครับผมก็ถามคุณเจมส์ทีนะครับบอกว่าในอีก 5-10 ปีข้างหน้าเนี่ยนะฮะบริษัท AztraZeneca จะเป็นยังไงนะครับคุณเจมส์ซีก็บอกว่าก็ AztraZeneca ก็ยังคงสานต่อความตั้งใจเดิมนี่แหละบนความเชื่อมั่นในวิทยาศาสตร์ซึ่งเป็นรากฐานของบริษัทมาโดยตลอดอยู่แล้วนะครับแต่สิ่งที่จะเปลี่ยนไปคือเทคโนโลยีจะพัฒนามากขึ้นนะครับองค์กรจะพัฒนาได้เร็วก้าวไกลมากขึ้นและความยั่งยืนจะเป็นประเด็นสำคัญมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆนะฮะแล้วก็ยังคงเป้าหมายในการทำให้สาธารณสุขเนี่ยสามารถเข้าถึงได้สำหรับทุกคนอย่างมีประสิทธิภาพอย่างแน่นอนนะครับ Thank you so much for today. I think we learned a lot about AstraZeneca, and of course we learned a lot about how medicine, how healthcare, and what our future looks like. Thank you so much ครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ This is such a fruitful interview. Thank you, Mr. James Teague, for giving us information, giving us knowledge, and thank you so much for sitting down and being interviewed today. This is a great pleasure to learn more about AstraZeneca. เราก็เห็นกันแล้วนะครับว่า AstraZeneca เนี่ยไม่ได้เป็นแค่บริษัทที่ผลิตวัคซีนนะครับแต่ยังเกี่ยวข้องกับระบบสาธารณสุขเยอะมากเลยนะฮะเกี่ยวข้องกับโรคสำคัญของโลกใบนี้เยอะมากเลยนะครับแล้วก็บริษัทเองก็พร้อมที่จะเสริมสร้างและเป็นส่วนหนึ่งในการดูแลสุขภาพของคนไทยมากๆเลยนะฮะแล้วก็จริงๆต้องบอกว่า AztraZeneca เองเนี่ยอยากและพร้อมเป็นส่วนหนึ่งในการดูแลสุขภาพของคนไทยไม่ใช่แค่ตอนมาป่วยแล้วด้วยนะเริ่มต้นตั้งแต่ตอนยังไม่ป่วยนะครับทำให้ระบบทั้งหมดของระบบสาธารณสุขไทยเนี่ยดีขึ้นมากขึ้นกว่าเดิมแล้วผมคิดว่าเป็นความจำเป็นมากเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเรากำลังเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างจริงจังแล้วนะครับและหนึ่งในเรียกว่าเป็นความคอนเซิร์นใหญ่แล้วกันนะฮะของสังคมผู้สูงอายุก็คือเรื่องของสุขภาพนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น AztraZeneca มีความหวังเป็นอย่างยิ่งที่จะสร้างความยั่งยืนและเข้าถึงได้สำหรับคนไทยทุกคนเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพนะครับวันนี้ต้องขอบคุณคุณเจมส์ทีกนะครับเป็นอย่างมากเลยนะครับที่มาให้ความรู้กับผมแล้วก็ผู้ฟังทุกท่านนะฮะผมเชื่อว่าทุกท่านเนี่ยได้รู้จักบริษัท AztraZeneca ไปเยอะขึ้นมากเลยถือเป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะครับแล้วก็ผมจะพยายามสรุปinformation สำคัญนะฮะให้ทุกคนเนี่ยเผื่อ
อยากจะนำไปใช้ต่อได้นะครับเอาไว้ในdescription ของรายการของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Mission to the Moon Interview เนี่ยต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วก็ขอบคุณทาง AztraZeneca เป็นอย่างมากที่เอื้อเฟื้อทั้งสถานที่แล้วก็ที่สำคัญกว่านั้นก็คือข้อมูลที่เป็นประโยชน์อย่างมากกับเรานะครับขอบคุณและสวัสดีครับ Mission to the Moon Podcast Presented by Number 24 ตัวแทน Shutterstock ในประเทศไทยแต่เพียงผู้เดียวให้ทุกการใช้งานลิขสิทธิ์เป็นเรื่องง่ายสร้างสรรค์ด้วยความมั่นใจ It's not stock it's Shutterstock